Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгин олохтоохторо сыл ахсын баччаларга халааҥҥа бэлэмнэнэн субботникка тахсаллар. Бөһүөлэккэ уу киирэр намыһах сирдэри турбалары бүөлүүргэ анаан күргүөмүнэн кумах кууллулар. Харбалаахтар бу күннэртэн харахтара Аммаҕа, эбэлэрэ быйыл наҕыллык устуон дуу эбэтэр тыыллан-хабыллан туруон дуу чинчилии билгэлииллэр. Хайдах да түгэҥҥэ өрүү бэлэм буолар туһуттан өһүллүбэт үгэһинэн кыралыын-улаханныын күргүөм үлэҕэ тахсаллар. Харбалаахтааҕы үөрэх холбоһугун үөрэнээччилэриттэн, устудьуоннарыттан саҕалаан тэрилтэ үлэһиттэрэ 85-тэригэр диэри саастаах аҕам дьон биир киһи курдук үлүмнэс үлэни кыайа-хото туттулар. Бүгүн түс үсчэгэ куулу былаанныыбыт. Онтон дьиҥнээхтии уу кэлэр түгэнигэр өссө хаһаас кууллардаахпыт. Онтуктарбытын эмиэ буоларын саҕанаттан үлэ-хамнас буолааччы былааннаммыт үлэ. Бөһүөлэкпит өрүс үрдүгэр турар. Ол гынан баран өрүстэн бээтиттэн буолбакка эрэ үрэхтэринэн кэннинэн киллэрэрсэ. Үрэхтэринэн ол иһин ол онон киирэр сирдэрин ол бэлэмниибит. Кэнники үс сылга Амма этэҥҥэ устарын ааһан орто ходуһа уутун таһаара илик. Ол эбэтэр уу таһыма уон миэтэрэни аһардаҕына эрэ орто ходуһа уута тахсан, от өлгөмнүк үүнэригэр төһүү буолар. Оттон муҥутуур 11 миэтэрэлээх кирбиини таһынан бардаҕына бөһүөлэккэ уу куттала суоһуур. Улахан ууга хаста даҕаны барбыт дьон буолан Харбалаахтар айылҕа тугу да тосхойуон сөбүн билэллэр. Ол эрэн нэһилиэк быйылгы бюджета кыччаабыта элбэҕи атахтыыр бадахтаах. Элбэх баайы хаччы биһиэхэ тиийбэтэ. Ол курдук республиканскай, федеральнай конкурстарга кыттар да кыахпыт суох, ымсыырабыт эрэ. Тоҕо софинансированиены хантан даҕаны булан биэрэр кыахпыт суох. Билигин онто эттэххэ, бензиммит, ГСМ-быт даҕаны суох. Билигин уу кэлэр түгэнигэр, баһаардарбыт кэлэр түгэннэригэр биһи резервнэбитигэр түрдэн эрэ тыһыынчалаах хааллыбыт. Ол аата наһаа кыра. Холобура, эвакуация да буолуон сөп, арааһынай барыта буолуон сөп. Холобура, кураан оҕус буолла, билигин биир да ардах түһэ илик, хаар түһэ илик. Ол иһин ааспыт арыычча кураан буолсуду диэн куттанаһаныыбыт эмиэ. Ол иһин балаһыанньа уустук. Кыһалҕа өссө кыпчыйыаҕын нэһилиэк чох карьера үөрэх холбоһуга курдук улахан тэрилтэлэрдээх буолан улахан өйөбүллээх олорор. Дьаһалта сбалансированноска биэрбит сайаапкатынан үп-харчы түһэрин бу күннэргэ эрэнэ күүтэллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.